Jadi. Hidup. Aiko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama Dokumentasi Feby Igon. Tadabur alam bersama suku Zebra kali ini akan menuju Gunung Burangrang, Lembang, Kabupaten Bandung Barat dengan ketinggian 2050 mdpl. Menuju puncak Gunung Burangrang ada 3 jalur pendakian. Yang pertama jalur komando, jalur Legok Haji, dan jalur Bukit Mentari. Rencana pendakian kami melalui jalur Legok Haji, tapi di tengah perjalanan diinformasikan oleh warga setempat bahwa akses jalan menuju pos Legok Haji tidak memungkinkan kendaraan kami untuk masuk. Jadi kami diarahkan menuju pos Bukit Mentari. Run. Kabut pekat, hujan, angin, Burangrang. Perjalanan menuju pos 3, hujan semakin deras dan udara pun semakin dingin. Sementara teman kami di depan, jas hujannya dititip di rombongan belakang. Jadi sebisa mungkin harus mengejar agar teman kami tidak kedinginan dan tidak basah kuyup. Di pos bayangan menuju pos 4, kami semuanya berkumpul dan memastikan semua menggunakan jas hujan. Karena mengingat hujan semakin deras, angin semakin kencang, kabut turun, udaranya sangat dingin.
Di tengah hujan yang terus mengguyur, kami berusaha untuk mengambil dokumentasi, tapi salah satu kamera kami terkena hujan jadi error. Dari pos 4 menuju puncak, angin semakin kencang, sementara jalan yang kami lalui licin dan terjal. Jadi di sini kami sangat berhati-hati. Dogi berapa? Hah? Dogi. Setelah menempuh perjalanan kurang lebih 4 jam, akhirnya kita sampai di puncak Gunung Burangrang. Ini dimanfaatkan untuk menyeduh secangkir kopi dan makan siang. Namun dikarenakan kabut yang sangat tebal, jadi kami tidak bisa melihat pemandangan Situ Lembang yang indah. Urusannya apa sih Mas Eko? Kopi. Kopi mantap. Saya lagi kopi. Setelah istirahat kurang lebih 1 jam di puncak, akhirnya kami turun kembali. Dikarenakan waktu sudah semakin sore, kabut semakin tebal, dikhawatirkan jarak pandang kami terbatas, sementara jalur yang kami lalui sangat licin dan terjal. Karena jalanan yang licin dan curam, salah satu teman kami terjatuh, tapi tidak mengkhawatirkan, malah menjadi hiburan di dalam perjalanan. Terima kasih Gunung Burangrang yang sudah memberikan pengalaman dan pelajaran yang sangat berharga buat kami. Terima kasih juga kepada seseorang yang telah menyambut pada saat survei, mempersilahkan rumahnya untuk transit, mengkhawatirkan pada saat kami hiking, menyiapkan makanan dan berbagai jenis kopi. Namun, karena keterbatasan waktu,
kami tidak dapat singgah. Di lain waktu kita bisa bertemu.